Kejadian aneh tapi nyata yang mengguncang dunia. Kejadian aneh adalah jawaban atas fenomena misteri di dunia. Berbagai peristiwa ganjil alam semesta yang terjadi seringkali tak dapat dicerna dengan akal logika manusia. Semuanya seakan mengingatkan kita bahwa di dalam kehidupan ada kebesaran kuasa dan campur tangan dari Sang Pencipta. Seperti 7 kejadian ini yang kami rangkum. Sebelum lanjut, kami ingatkan kembali untuk memberi support kepada kami dengan cara subscribe daftar channel Master Tajir agar kita dapat berbagi informasi yang menarik. Ribuan ikan berjalan di udara. Seorang ayah beserta 2 anaknya sedang menyusuri perairan sungai Illinois dengan sebuah kapal perahu boot. Tiba-tiba ada peristiwa mengejutkan dalam perjalanan mereka, yaitu kerumunan ikan yang meloncat terbang dari berbagai arah. Tak ingin melewatkan pemandangan langka bin ajaib begitu saja, hingga akhirnya mereka mengabadikan fenomena aneh ribuan ikan terbang di udara itu dengan rekaman video kamera pribadinya. Tanah pegunungan yang dapat bergerak. Dalam liputan video yang dikirim oleh seorang member YouTube terlihat jelas keanehan peristiwa alam yang terjadi di pegunungan yang terletak di salah satu kota Rusia. Dalam rekaman durasi 5 menit itu terlihat jelas tanah-tanah beserta bebatuan bergerak maju hingga menutupi akses jalan raya. Para ilmuwan yang meneliti pun tidak berani berpendapat apakah berita aneh tanah bergerak di Rusia ini adalah akibat salju yang mencair atau tanah longsor. Yang jelas petanda ini sangat berbeda dengan keduanya. Malam yang berubah menjadi siang di Rusia. Langit malam yang gelap di Rusia seketika menjadi terang benderang seperti halnya di siang hari. Momen langka ini diabadikan melalui rekaman video amatir dari seorang pengendara mobil yang kebetulan sedang melintas. Ragam komentar pun mengatakan bahwa itu akibat ledakan meteorit yang melintas di atmosfer bumi. Meski ada yang berspekulasi bahwa itu adalah cahaya dari kebakaran gudang persenjataan militer akibat musuh yang meledak. Suara ledakan meteor yang mengguncang dunia. Dapat dibayangkan betapa dahsyat kekuatan meteor bila menguncang bumi. Suara ledakannya saja sanggup menggetarkan bangunan gedung perkantoran seperti halnya gempa bumi. Dalam video di bawah ini, Anda dapat menyaksikan bagaimana orang-orang berlari ketakutan saat tempat tinggal mereka bergetar hebat akibat suara ledakan meteor. Peristiwa ledakan meteor ini juga terjadi di Rusia. Bus desa terisap masuk ke dalam jalanan. Aneh, dalam insiden bus terperosok di Brasil, untungnya pengemudi bis beserta seluruh penumpang dapat diselamatkan. Maut memang dapat mengintai nyawa setiap waktu. Saat tengah dalam perjalanan, tiba-tiba mobil terhenti. Awalnya sang sopir mengira ban mobilnya bocor atau terperosok masuk ke lubang jalanan. Selang beberapa menit, terdengar suara gemuruh keras dari arah bawah tempat bus itu berada. Merasakan ada pertanda buruk, sang sopir segera menyuruh seluruh penumpang keluar untuk menyelamatkan diri. Terjebak dalam gelombang tornado jutaan ikan laut. Sepasang suami istri yang berprofesi sebagai seorang penyelam dan peneliti biologi laut tengah mengarungi kedalaman bawah laut. Tiba-tiba dari arah belakang muncul bayangan hitam besar yang disertai dengan gelombang air raksasa. Tapi setelah mengetahui bahwa bayangan hitam itu adalah gerombolan dari jutaan ikan jeks, dan rasa khawatir mereka pun hilang, karena mereka tahu ikan jeks tidak berbahaya bagi manusia. Suara misterius terumpet sangkakala yang menggetarkan langit bumi. Apakah suara misterius dari langit ini adalah pertanda kiamat sudah dekat? Atau hanya sebuah teka-teki misteri alam yang belum terpecahkan?
Kejadian aneh suara misterius ini terjadi di berbagai negara. Banyak analisa-analisa dari para ilmuwan yang mengamati fenomena unik ini. Adapun yang berpendapat suara sangkakala disebabkan oleh gelombang infrasonik dalam skala besar, seperti yang terjadi dalam gempa bumi, tsunami, ataupun letusan gunung berapi. Namun, ada juga teori lain yang mengatakan suara muncul merupakan manifestasi gelombang akustik, gravitasi, dan jilatan lidah api matahari yang akhir-akhir ini beraktivitas tinggi. Berikut hasil rekaman video amatir dari berbagai negara yang diupload ke YouTube, tapi saya kasih contoh dulu saja ya.